Zulqa'dah. Dijawek dek bulan, nah, Zulhijjah. Nah, di awak pado bulan kini, ari kini barado dalam bulan Zulqa'dah atau tanggal 5 atau lah 5 ari di bulan Zulqa'dah. Baik, pado sore ari kini, partamo sakali, mumpung awak di dalam bulan Zulqa'dah, bulan Zulqa'dah ko adolah tarmasuk ampek bulan, bulan haram, arba'atun hurum, kato Al-Quran, kato Allah. Ado ampek bulan dalam satu tahun tu adolah bulan hurum atau bulan haram. Bulan yang dimuliakan oleh Allah, bulan yang diagungkan oleh Allah, termasuk bulan kini, yaitu bulan Zulqa'dah atau bulan Zulqaidah. Habis bulan Zulqaidah disambung oleh bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah ko adolah bulan yang sangat istimewa, yang tarapek di dalamnyo sabuah sajarah di dalam agamo Islam, yang manjadi syariat dalam agamo Islam sampai ari kini, sampai saat kini, yaitu yang disabuik dengan Hari Rayo Kurban. Di tigo namonyo tu, Rayo Idul Adha ciek, Rayo Idul Kurban ciek, sudah tu Yaumun Nahar ciek, atau hari pemotongan kurban. Maka dari itu, tema awak pado sore ari kini, mancari amalan untuk manuju keridoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adopun pado bulan Zulqaidah kini ko adolah bulan yang sangaik mulia, bulan yang sangaik aguang sakali. Ado seorang pandapek ulama, yaitu Imam At-Tabari, di dalam tafsir baliau mangatokan, bulan kini diagungkan oleh Allah, dimuliakan oleh Allah. Kanapo kok diagungkan bulan kini oleh Allah, dimuliakan oleh Allah? Kato baliau, di bulan kini, kalau awak mambuek kajahatan, itu lai dosonyo dilipek gandoan oleh Allah. Nah, jadi kalau awak mambuek kabaikan di bulan kini, itu insya Allah dosonyo dilipek gandoan oleh Allah. Nah, kalau biasonyo ciek doso, kini dilipek gandoan saidak-idak manjadi 10 doso. Kalau sabaliknyo, kalau awak mambuek baiak di bulan kini, baamal baiak, model tu lo, dilipek gandoan lo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biaso di bulan Syawal patang awak mambaco Yasin, diagiah pahalo 10. Kalau di bulan kini awak mambaco Yasin, dilipek satidak-tidak 20 diagiah pahalo oleh Allah. Tu bedanyo amal di bulan kini. Di kalau nan jahek, nan buruak awak buek, nan zalim, nan salah awak buek, insya Allah dilipek gandoan jo doso. Nah, dilipek gandoan jo. Contoh, di bulan Syawal patang, awak, apo namo ko, malawan, dosonyo ciek. Di bulan Zulkaidah kini, samo lo bantuaknyo jo malawan bulan patang, tapi dosonyo kini babeda. Jadi, jan malawan-lawan jo ka laki di bulan kini ko, gadang doso. Gadang doso daripado bulan biaso. Bapo kadek padiah tan lah bulan kini ko. Ha? Iyo, ko nak bangi, bangi lo liak, tapi dosonyo tetap iyo ado, beta. Cuman dak sagadang bulan kini dah. Nah, kalau bulan kini, bulan kini, sudah tu bulan bisuak sampai tanggal 10, tu samo yo tau. Nan jahek awak lakukan dilipek gandoan oleh Allah, nan rancak awak lakukan pun dilipek gandoan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, di model tu bana aguangnyo bulan Zulkaidah kini ko. Tamasuak niaik baiak nan awak lakukan di bulan kini, contoh, kan labiah kurang awak sabulan lai lah untuak, apo namo ko, pemotongan hewan korban, ya, kan ado sabulan lai lah. Bapo ikua kalompok Pasar Baru korban kiro-kiro? Hah? Kosong kini. Alhamdulillah. Ado peningkatan berarti tu. Tahun patang ado dak? Tahun patang ado dak salah? Nah. Lah kalua, ya. Nah. Jadi, walaupun awak, contohnyo, dak dapek doh barado di dalam kesatuan, persatuan awak ko doh untuak bakorban, kalau awak pasang niat di bulan kini ko lai, pasang niat, kalau seandainyo rasaki lai ado, nan ambo akan korban, dipasang niat awak bulan kini ko, contoh ditanam dari bulan kini ko. Ikolah suatu perbuatan baik di sisi Allah. Kalau seandainyo lai tacapai bisuak, mambali kambiang awak sikuak, itu pahalonyo dilipek gandoan. Kalau dak tacapai doh, tapi lai niat ikhlas dari kini ko, alun tacapai tahun kini lai doh, atau bulan bisuak lai doh, tu lah tercatat sabagai amal. Lah tercatat sabagai amal, tapi iyo ditanam niat ko tadi dari kini, masih ado sabulan lai. Kini bali kambiang korban paliang-paliang kini paliang tinggi 3 juta sikuak. Itu kambiang korban tu. Nah, di sabulan lai manabuang sabulan ko, 1 juta sabulan, 1 juta saminggu, 1 juta saminggu. Ha, ya, 4 minggu, alah 4 juta. Ha, dapek kambiang sikuak lah. Ha, ha. Pasa tingguan lo. Ya, mano nan lai tingga di pasa tu ndak bana. Ndak bana ado pitih jo pasa, ya. Ha? Sawit murah, ya. Kini nan murah sawit ni, you know. Ya, semenjak bulan puaso kanyaknyo dak nan murah. Ya. Ya, sabananyo, ya, sabananyo kan tagantuang sabananyo ka niat awak sabananyo. Kalau yang dikatokan dek hadis Nabi itu, "Man kana," apa, "man wajada sa'atun falam yudahi fala yaqrabanna musallana." Barang siapo yang diberi oleh Allah kalapangan rezeki, kato Nabi, ya, pado saat itu, lalu mereka dak mau bakorban doh, sakali-kali jan mereka mangampiri musolaku. Iko maknanyo, kalau urang tu mampu bakorban, pi nyo dak mau korban doh, kato Nabi, jan pai solat Idul Adha tu sabananyo. Pacuma awak solat Idul Adha nyo bagi urang nan mampu. Mampu di siko sabananyo, kalau awak pantau-pantau, kateh ka bawah lah dak di kampuang awak, masa dah. Sabananyo nan dak mampu tu keinginan sabananyo, ya. Bukan masalah materi sabananyo, dah. Keinginan nan dak do mampu di situ tu dah. Didorong keimanan dak do sabananyo. Apo ko dikecek model tu? Nah, banyak awak sampai ka wakatu Idul Adha nan sabana-bana tu, banyak awak nan mampunyai simpanan pitih saidak-idak agak 10 juta ado tu. Tapi dak saluruah dah, ado sabagian beta. Saidak-idak 10 juta lo nyo lah punyo simpanan. Padahal urang nan dituntuik bakorban ko tadi dak 10 juta simpanannyo dah. Misal bisuak awak manabiah korban kan tanggal 9. Tanggal 9 tu Juni, Juli, dah, Agus kalau dak salah. Oh, Juli ya, Juli. 9, 8, 7. Pado tanggal 7 Juli tu, adonyo punyo simpanan 6 juta. Dak bautang nyo lai doh, dak punyo kredit nyo, contohnyo dak ado utang nyo doh, dan pitih 6 juta ko tadi doh. Kalau manuruik hadis Nabi tu lah dapek nyo tu. Dek korban tu. Kanapo? Bali kambiang 3 juta, balabiah pitih 3 juta lai. Nah. Di nan sabananyo kawajiban korban ko tadi sunat muakadnyo dapek dek urang tu dibali sanomor korban pado saat itu balabiah sabanyak tu tingga lai. Ah, tu lah kanai nyo dek tu tu. Nah, padahal bak kecek tadi, sabagian besar awak, di mano pun daerahnyo lah, dak di kampuang awak sajo doh. Ah, tu bak kecek ambo tadi tu, kadang-kadang pitihnyo deposito puluahan juta, tapi ketiko kurban lewat, ah, lewat aja. Ndak ado doh. Ah, ceknyo, alun ado mampu lai doh, alun sempat lai doh, kan baitu doh. Mudah-mudahan tahun bisuak, iyo kok lai iduik iyo tahun bisuak tu. Nah, kok mati nyo bedo kan tu. Nah. Ah, nan pitih 50 juta tadi tingga iyo mah. Ya, nan korban dak iyo dapek, dan nan pitih tingga iyo, nan harato tingga iyo kan tu. Ah, di sabananyo, nan dikecekan dak mampu, contohnyo, 3 bulan manjalang kurban, iduik padiah. Wakatu itu iyo, tapi jauah sabalun tu. Nah, kan betul tu. Kalau memang niat sabananyo kalau lah ditanamkan, nyo kurban ko tadi kan satidak-tidak sakali saumua iduik. Tapi kalau lai talok satiok tahun tu ndak rancak. Nah, sababnyo bak kecek tadi, kalau harato nan kito tumpuak, bak apo kadek ka banyak, eh. Bak apo kadek banyak, eh. Kalau harato nan kasat mato, ndak ado ciek lai nan ka bisa dibaok mati. Ndak ado ciek lai doh. Nyo sabab kecek Nabi, "Yarji'usnani wa yabqa wahid." Nan mantan ka kubua tu bisuak tigo. Tigo macam. Tapi yarji'usnani, nan duo baliak. Ha, wa yabqa wahid, hanyo ciek nan kekalnyo, nan ka manuruik kan tu dah. Ha, nan tigo ko tadi, duo baliak, nan ciek nan ka kekal. Mano nan duo baliak? Ha, tu lah. Partamo, malihi, haratonyo, nan kaduo, wa ahlihi, kaluarganyo. Ya. Tu lah awak baco sajo nak. Bak apo bana, nan kadek mewah rumah, sampai tigo tingkek, eh, sofa sampai 10 juta, balie ciek, paliang-paliang dipakai katiko maik taunju tu tarakhir. Ha, tu nyo dah. Tu bisa manikmati lai nyo dah. Nan paliang maha tadi. Kamar ukuran 4 kali 4, istimewa, pakai AC lo di dalam lai, pakai keramik lo ateh bawah lai. Saluruahnyo ado dalam kamar ko tadi. Ya, lah balipek tangan ka dado, dak parnah nampak dek ambo sakayo urang, saancak urang, maik nyo lalok dalam kamar ko tadi, ndak do? Iyo, ado dak? Di ruang, ha? Itulah, di ruang tabuka model ko nyo tidua maik tu dah, kalau di rumah pribadi dak. Dak ado pernah dalam kamar rancak tu nyo latakan dah. Padahal tu lah tarakhir tidua di rumah tu, dak ado gele tu. Bak apo bana kadek rancak. Ah, tu namonyo mal, harato. Baliak ka kandaraan bak apo kadek rancak. Lai ka namo Pajero Sport, 500 juta bali, pakai pintu diatok, eh, dak? Yo, pakai pintu diatok. Yo, manyangkek kateh pintu tu, ah. 500 juta labiah bali, satangah miliar bali, dak? Nah, itu tadi. Lah mati awak, barusan jo ambulan telepon, "Oh, assalamualaikum." Telepon Mik Us ini, Mik Us tadi telepon lai, Pak. Padahal tuan. Ya. Ah, tapi tu Mik Us tu telepon sakali mah kalau mati tu. Mamba ka kubua nyo, ambulan nyo ba tu. Ambulan nyo telepon. Ah, di memang yo dak do ciek lah yo dak do. Ah, tu mano nyo lai? Ah, nan wahidut, wahid ko tadi ah. Wa yabqa wahid. Hanyo satu yang kekal. Mano nan satu yang kekal ko tadi? Ah, ko lah nyo tu. Harato lah bisa diba mati? Lai. Bisa diba mati? Ah, pitih lai bisa diba mati? Lai. Nah, lai jawabannyo. Apo kok bisa diba mati? Ah, iyo tu tadi katiko iduik kini ko ah. Mano nyo nan bisa diba mati? Harato nan disodakahan. Nah, pitih, kok banyak pitih tu, cek tadi tu tadi. Suatu iduik santuni anak yatim. Ado urang minta-minta, agiah. Ado urang minta sumbang, agiah. Ha. Ko pai urang ka rumahnyo minta sumbang lo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dak ado di rumah doh." Yo, padahal nyo lai jawek dalam. Nyo dak ado di rumah. Iyo, gilo minta sumbang ka panjang, eh, kenyak, gitu. Baa caro? Uang-uang di pasa. Iyo, uang di pasa tu itu, uang kadang-kadang manyalang ka bangun tu mah, nyo piyo ka sabaro dapat. Nah, yo model tu. Kalau yang namonyo infak dan sadakah, infak babeda, sadakah babeda. Kalau sadakah ko tu awak mamberi, kalau infak ko tu barupo bantuan. Caro beko awak ka rumah ibadah, itu namonyo infak namo tu. Ah, contoh bali simin, bali kasiak, bali batu. Jadi, ah, tu namonyo infak namonyo tu. Ah, nan sadakah ko tadi bermanfaat untuk urusan pribadi. Itu kan sadakah diagiahan lansuang dek awak. Di infak, sadakah, kunci utamonyo ko tadi adolah mukhlisin, namonyo ikhlas. Awak ikhlas lai kan ambo contoh ko, mohon maaf, contoh, mamba Pajero Sport nyo pai ka sadakah, pai awak contohnyo. Pi ikhlas kito maagiah 5.000, ikhlas. Tibo dinyo kok kanyo panggang, kok kanyo anyuikan, kok kanyo makan, kok kanyo pangan lah. Tetapi nan kito maagiah ko tadi batua-batua tujuannyo adolah sadakah. Itu andaknyo wa yantafi'u bihi. Tu ditarimo nan sadakah ko tadi. Tibo dinyo tu tasarah lah. Kok ka manipu, anyo nan ka kanai. Kok ka mangicuah awaknyo, nyo nan ka kanai. Cuman utang di awak manitipkan, sadakah tu kan manitipkan namo. Awak titipkan harato katiko iduik untuak ditarimo setelah, tu mukasuik tadi. Awak tibo dinyo kalau nyo salah guno, nan hak man yazra'a yahsada, awak mananam, awak nan ka manuai, ndak bisa nyo, pasti. Nah, jadi kalau kito basadakah walaupun di pasa, walaupun di jalan, contohnyo beko kalau memang kito ikhlas mangagiah, jan kito mamandang statusnyo ko tadi, apo pun statusnyo urang ko tadi. Tapi kalau memang kito dak beko ka ikhlas rasonyo doh, kalau dak yakin awak so ka magiah ka nyo urang, ayo cukuik dak seh. Nah, betul. Jadi itu masalah apo namonyo, satu nan bisa kekal ko tadi, wa yabqa wahid. Di nan harato, nan keluarga, pastinyo baliak, sudah mantan awak ka kubua, nan harato nan nampak, pastinyo baliak, tatapi harato nan tarsirat, nan dak nampak, pasti itulah nan disabuik nan baqa atau nan kekal nan ka manamani awak ko tadi. Walaupun nyo saketek, nyo tu lipek gando ko tadi ah. Apolagi di bulan kini, di bulan kini awak basadakah 10.000, itu samo hadnyo awak basadakah di bulan lain 100.000. Sadakah 10.000 bulan kini, samo jo sadakah di lain bulannyo, kan ampek bulannyo tu, nan bulan hurum namo tu, tamasuak bulan kini ciek. Basadakah di bulan kini 10.000, samo jo sadakah di lua bulan kini 100.000 pahalo. Nah, cubo bayang. Mangkonyo sampai Kanapo kok elok model itu bana bulan kini, ya? Bulan kini ko adolah tampek berdialog Allah dengan Nabi Musa salamo 30 malam. Di bulan kini 30 malam tampek berdialog Nabi Musa dengan Allah. Sudah tu 30 malam ditambah 10 malam lai di bulan Zulhijjah. Tanggal 1 sampai tanggal 10, di 40 malam. Di basadakah mulai dari bulan kini sampai bisuak ka tanggal 10 Zulhijjah, itu sadakah 10.000 di bulan nan salamo 40 ari ko, samo jo sadakah 100 di lua nan 40 ari ko. Itu 10.000. Apo lai kok sadakah kambiang sikuak tadi? Iyo, kurban kan sikuak kambiang sadakah lah. Sikuak kambiang sadakah 3 juta pitih ya. Kali 10. Ha. Itu baru diuku jo pitih ya, alun lai pahalo dagiang eh. Dagiang kan bagi lah tu. Oh, alun pahalo dagiang lai. Sudah tu alun lai satiok bulu nan salai diagiah kabaikan 10 oleh Allah dan dibuang kaburukan 10 dan dibuek lo ciek gedung di sarugo satiok bulu kambiang nan salai ko tadi untuak urang nan bakorban. Cuy, itu bana rancaknyo korban ko tadi ah. Mangkonyo nan paliang rancak korban ko sikuak kambiang sorang awak. Tapi nan bagotong royong tu bukan dak buliah doh, lai buliah yo sikuak jawi batujuah. Tapi nan paliang rancak, mano nan rancak awak bonceng-bonceng daripado sorang-sorang sisuak. Dak ado urang nan nak lai, ya. Yo, di siko salewo lah tinggi dah. Ya. Padahal dagiang nan ka paliang rancak adolah dagiang Nabi setelah baliak di masajik, potong kambiang, potong kurban, ambiak isi dalam, diambiak tangan kanan muko ciek. Lalu panggang sajo kalau Nabi tu dulu. Sabab kambiang ko nan ka paliang sehat dagiang. Ko kini dak kambiang nan takuik. Tensi. Ya. Diboli jawi, maha. Maha. Kok diboli kambiang, dak nyo makan dek urang. Bahkan ado lo kaba dilopin lo. Takuik yo. Ah, lai badabiah tu. Sabananyo itu sakadar carito tu. Ya, abih nah, apolah dak ka dagiang, dak ka abih, sadang sate kambiang babuik mali, nah, ko kambiang gratis dak ka nandak. Ado itu tu. Ya. Nah, dak ado urusannyo tinggi tensi. Dak ado urusannyo tinggi tensi tu, dagiang kambiang tu. Sadangkan kambiang dak ado pernah cek rumah sakik, kalian lain. Mano lah ado kanai stroke kambiang, dak ado, dak ado. Awak. Nah, jadi, kok dapek bak kecek tadi, kito pasang niaik di bulan kini, mudah-mudahan disampaikan oleh Allah. Co itu bana baiaknyo amal ibadahnyo urang bakorban ko tadi. Korban, nan partamo, pitinyo dinilai oleh Allah, dilipek gandoan. 10 kali lipek piti 3 juta manjadi 30 juta, tu di piti. Sudah tu pahalo ka dagiangnyo nan dibagi ko tadi. Sudah tu pahalo dari bulunyo, satu bulunyo ko tadi, satu helai, di apo, diagiah kebaikan 10, dan dibuang keburukan 10, dan diangkek derajat 10. Sudah tu, setelah didabiah kambiang ko tadi, biapun jawi, biapun kambiang, satiok tetesan darahnyo nan jatuah ka tanah, bantuak itulah lah doso urang nan bakorban ko tadi jatuahnyo. Tu nan dimukasuik nan manabiah korban ko tadi, mamotong ko tadi, itu dalam hakikatnyo adolah mamotong hawa napasu. Tu mukasuiknyo mamotong hawa napasu beta. Darah nan kalua tu, makonyo Nabi mangecekan kapado Aisyah, "Aisyah, saksikan hewan korbanmu, karano tetesan darah ka bumi dari hewan korbanmu seiring bergugurannyo doso." Nah, jadi dak sangenek-ngenek kebaikan do urang nan bakorban ko tadi. Apo lagi kok dapek bak kecek tadi, ya, sikuak kambiang, sorang awak. Di bisuak kalau lah awak punyo kandaraan tu bisa kano ciek awak se pai main, ya kan? Ya. Ya. Nak pai ka apo, Taplau. Ya, kano katuju di awak je. Nak ka Padang Aro. Jadi kalau bakongsi-kongsi jo kawan, nan ko kinyak lo, nan ko kinyak lo. Tu dak dipai deh. Jadi bebas awak sorang. Nah, sudah tu hewan korban ko tadi, hewan korban ko tadi, innahu ya'ti yaumil qiyamah. Hewan korban ko batua-batua bisuak, ya, batua-batua bisuak, ibu-ibu ambo, itu nyo datang kapado palakunyo pado hari kiamat. Fi bukuriha wa as'ariha. Datang basamo tanduaknyo, basamo kukunyo, datang basamo bulunyo, rambuiknyo. Di nan hewan korban ko, nyo datang kapado awak isuak, mulai dari bangkitkan dari alam kubur, ko lah nan ka manjadi kandaraan awak bisuak dari alam kubur di padang mahsyar. Kalau awak dak ado baakikah sai dek ayah awak doh, dek kono dak mampu, nan awak pun dak lo mampu untuak baakikah doh. Bakorban awak, mangko hewan korban lah manjadi kandaraan awak bisuak. Ah, beta. Tapi kalau awak lai baakikah, mangko karajo samo lah nyo akikah dengan hewan korban ko tadi manjadi kandaraan. Tapi kalau awak memang dak akikah doh, contoh beko, dek karano zaman dulu urang tuo miskin nah. Kadang-kadang salusin anak dak do, sorang lah yo dak akikah doh. Apo ndak yo ekonomi? Nah, tubuah di awak lah mampu iduik, dak lo taketuk pintu ati untuak baakikah untuak awak surang, contohnyo doh. Berarti bisa, kalau awak lah mampu, bisa. Iyo tu lah, iyo dibali kambiang lah, tu caro Nabi. Itu caro. Ya, ya. Kalau memang awak lai mampu, dibali kambiang, sudah tu kikah awak pribadi, awak sendiri kan. Yo uang yo suruah manabi, ya, jan awak. Ya. Ya. Tapi kalau memang dak apo doh, istilahnyo beko, mano nan rancak, Ustaz, kurban pado kikah kami. Kalau memang awak dak diakikahkan dek urang tuo dulu doh, yo ndak masalah doh, kurban se awak. Ndak masalah. Kurban se awak. Ha? Ah, batua ya. Kalau nan sabananyo, nan sabananyo utang akikah adolah utang urang tu, utang anak tidak ado kawajiban maakikahkan urang tuo. Ah, tapi kalau kurban yo, kurban dak do sangkuiknyo jo akikah doh, Mak. Lai ka namonyo dak do baakikah, sorang alah jo doh, tibo wakatu kurban, kurbankan. Inyo dak do buangnyo doh. Ya. Ya. Sabab hukum kurban dengan hukum akikah babeda. Hukum akikah kawajiban urang tu, hukum kurban kawajiban awak pribadi. Nah, jadi terlepas daripado tu. Jadi dak do nyo masalah doh. Walaupun contohnyo ambo maningga, dak do ambo akikah doh. Bisuak anak nak mangurbankan ambo, talang dek akikah, ndak. Ndak do alangannyo doh. Ya, ndak do hubungannyo doh. Nan akikah babeda, hukumnyo babeda, nan kurban pun hukumnyo babeda. Jadi kalau awak mampu untuk kurban, ah, kurban dulu. Nan akikah tu kalau lai ado bisuak, iyolah, kalau ndak, ndak piak kalah tu. Ya. Ya. Nah. Ah, berarti tu, apo mah, dapek informasi dak, Mak, urang nan maada-ada namo, kan tu maada-ada namo lah. Tapi dak iyo bagai doh lah, talonsong dak bagai doh lah. Mudah-mudahan, ya, mudah-mudahan manjadi amal ibadah jo ndak tu. Tapi kalau itu bagi pemahaman untuk ke depan, kok ado contohnyo awak kepingin kurban, indak do hubungannyo jo urang nan dak baakikah. Sabab kanapo? Nan kurban sakali, nan akikah buliah sapanjang wakatu sajo. Pabilo ado pitih, akikah. Tapi kalau kurban kan ado bulan haji, adonyo nyo. Nah, jadi nan akikah ko tadi memang sangaik baiak sakali. Bulan kini bulan baiak, apo pun yang kito lakukan bulan kini, lah, apolagi awak bulan kini rajinlah manyambuang silaturahmi. Jan suko-suko bamusuhan jo kawan-kawan, jo tetangga, karib kerabat, jo anak, jo minantu, jo pokok seluruhnyo lah. Sambuang silaturahmi, perbanyaklah untuk basadakah. Perbanyaklah untuk bainfak di bulan kini, beta. Sabab tu tadi pahalonyo. Sabab awak mangaleh tu nak bauntuang gadang, nak? Nah, pasti yo, iyo tu. Itulah manusia normal mah, betul. Kok dulu awak mangaleh dak bauntuang tu mamangak ai tu. Nah. Ah, jadi, kito ambiak ibaratnyo kito kini ko adolah dalam keadaan mancari untung, istilahnyo untung ka dibawo ka akhirat bisuak, beta. Di kini saatnyo nu paliang rancak. Ha, rajin-rajin basadakah, bakwan kini ciek bulan kini, ha, samo pahalonyo sadakah 10. Di kalau bagi 10 kini samo jo 100. Ha, di dak bagai doh, beko dibungkuin gak 10 kali. Yo, dapek satu jadi yo, betul. Dapek pahalo satu. Tu baru bakwan mah. Ah, tu baru bakwan lah ya. Apolagi kok ado nan lain ya. Tambah lo dia pun trijel. Ah, tu, ah. Ya. Nah. Di mudah-mudahan mungkin dek kono wakatu, awak memang lah mepet bana wakatu awak tadi, dek kono alangan dari ujan. Sabananyo pambahasan awak panjang, tapi mungkin itu sajo. Awak dak lo usah tanyo jawab, kini dah wakatu dah mepet. Jadi mungkin itu sajo pangajian awak pado sore hari kini. Mudah-mudahan Allah bakenan kapado awak basamo, naknyo mambukaan pintu ati awak untuk manyisihkan rasaki, untuk mancari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk salalu manjalankan syariat Allah, dan untuk bakorban atau infak dan sadakah, apolagi di bulan kini. Bulan kini adolah bulan yang sangat mulia yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kito diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan perkumpulan awak ko ke depannyo tetap kokoh hendaknyo, mendapat hidayah dan bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.